Hoi anō rā, kāre anō te Rōpū Torangapū Māori kia tohu i tō rātou tangata mō te kōwhiringa pōti motuhake i Te Tai Tokerau. Heoi, mā Te Ururoa Flavell pea e pūrangiaho ai tātou ko wai Te Ururoa tēnā rā koe. Kia ora rā Scotty. Kua whakarewa ake a Reipa i tā rātou kōkiri mō te tūru i Te Tai Tokerau, āhea koutou whakarewa ake ai i tā koutou, ā, ko wai tō koutou tangata? Te tikanga ia, kei te hui tonu te rōpū whakatau i tēnei wā tonu nei, te tikanga āpōpō rā anō a te Wenerei, ka mōhio mai ai te motu ko te mea ka, te kanohi ka tū hei waho kōrero mō te Pāti Māori. Ki tāu titiro ko wai? E aua hoki, kāore au te tino mōhio, kāore au i roto i ngā whiriwhiringa, kua waihotia ake mā ētahi o Te Tai Tokerau, mā Te Tai Tokerau anō Te Tai Tokerau e kōrero mō tēnei take, e whakatau i tēnei take, ka mutu, pēnei tāku e kōrero nei, ka puta te kōrero āpōpō e hoa. Nē, kāre anō tētahi manu iti kotahi kia kōhimuhimu ki tō taringa, ko wai? Karekau, karekau, kāre anō tētahi manu kia paku pā mai ki au. Ā, ka pai e hoa. He aha ngā take nui mō Te Tai Tokerau hei wherawhera mā Te Tai Tokerau i roto i tēnei kōwhiringa pōti, ki tāu titiro? Ā, he nui ngā take e ai ki ngā rangahau kua puta i roto i te, ngā, ngā rā tata kua hipa ake. Ko te noho ā-pōhara nei a wētahi, e ai ki ngā tatauranga, kotahi o ia rua tamariki ka whānau mai ki roto i ngā take me kī i raro i te āhuatanga o te, o te pōharatanga. Mō te kore mahi, ā, ā, tata eke ki te iwa te, iwa paihēneti, ā, e rongo nei te ngau o kore mahi. Arā anō nā take hauora mō te, mō te rheumatic fever, nā, nā tatauranga kua puta inā tata nei, ā, kua puta nā kaute e mea ana, ko te Tai Tokerau te hunga e rongo nei i te ngau o tērā o ngā mate nui. Nō reira, arā noa atu nā take o te Tai Tokerau, ko tā mātou ko te pātai, āe rānei ka taea te whakatikatika ēnei take i, i te ta, me kī, ki roto i te tīneti, ki waho rānei, ko tā mātou ko te kēme haere hei hoa, ā, hei hoa haere i te taha o tētahi, Nāhinara mai, Reipa mai, ki te whakatikatika i ngā take nui e kōrerohia ake nei. E hoa, kua kī koe i roto i ngā wiki nei, nō te Rōpū Tōrangapū Māori tēnei tūru. Te āhua nei, he mea nui kia riro anō i a koutou, nē rā, ki te kore ka tīkoki te waka. Ehara, āe rā hoki, kei te tika tāu, he mea nui kia whiwhi i a mātou anō rā te tūru i waiho, i tukuna mai ai e Te Tai Tokerau ki te, ki te Pāti Māori i tōna, i ngā tau kua hipa ake, ā, kei te whakapau mātou i te, i te kaha, i te werawera kia hoki mai rā, me kī kia noho tūturu ake tēnā tūru ki, ki roto i ngā ringarongo o te Pāti Māori. Ehara i te mea koinei te tīmatanga me te mutunga mai o te ao ki te kore e riro, engari ka tino whakapau mātou i te kaha kia, kia puāwai tēnei moemoeā. Me kōrero tāua mō te tahua pūtea ināianei, Te Ururoa, he pai rānei mō te iwi Māori? Well, ko tā mātou ko te kī kei te tino, well, kei te harikoa mō ngā painga kua whiwhi i a mātou, e ai ki ngā tatauranga, kua tata eke ki te 600 miriona tāra kua whiwhi i a mātou i raro i te korowai o ngā minita e rua, o Tariana rāua ko Pita, kei te harikoa i tērā i te mea ka hāngai tonu te titiro ki ngā take mātauranga, take hauora, me te whānau ora anō hoki, nō reira kei te harikoa i roto i tērā whiriwhiringa. Ā, ka mutu, ehara i te mea kei te whakatikatika mātou i ngā take nui o te wā i te i te toru tau, engari konei te tīmatanga mai. Mm. Nō reira, te āhua nei ki a koutou o te Rōpū Torangapū Māori, he pai te tahua pūtea mō te iwi Māori, engari he aha ngā kōrero a ngā whānau Māori ki a koe mō te tahua pūtea o te tau nei? Kei te, ki taku mōhio, kei te āhua rata mai ki te āhuatanga o te pūtea. Āe, arā anō ētahi ngaungau ki, kia, kia, Me kī ki te hunga, ā, ki a tātou katoa, kua pā mai tērā ngā uauatanga ki a tātou katoa, me te mōhio anō hoki arā anō nā, nā take nui o te wā, arā, ā, ko te take ki Te Waipounamu, ki, ki Ōtautahi, nā take o te ao. Ā, me, ā, nō reira ko tā te nuinga kei te kī mai, ā, kei te āhua rongo ake te tikanga o tēnei o ngā tahua pūtea, ehara i te mea tino kino rawa atu, tino patu nei i, i, i te, i te motu, engari kei te mārama tonu ki te tikanga o ngā mea kua oti nei i a, i a Nāhinara, ā te whakatau. Pātai whakamutunga ki a koe Te Ururoa, e whakaae ana rānei koe kia whakapikihia ake te utu paeraro ki te 15 tāra i te hāora? Koinei te whakatau o te Pāti Māori ngā toru tau kua hipa e hoa, i whaka, i tuhia ki roto i ngā pūrongo ki ngā, ngā whakatau o te Pāti Māori kia pērā rawa te nui o te utu, ā, kia piki ake te, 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 te utu ki tērā o ngā taumata, Ā, kua whānakohia te rōpū Reipa, hoi anō, tērā, tērā, ā, ko tā mātou ko te kī, he painga anō rā o tērā kia whakangāwari mai ai ko te āhuatanga ki runga i te hunga e rongo nei i te, i te ngau o te, me kī, o, o, o te pikinga o ngā utu mō te penihīni, ā, ērā āhuatanga katoa. Koia kei a koe e Tawake hei moa, tēnā rā koe mō tō whakatakoto kōrero mai ki a mātou i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora rā te Manahou.